Nyob zoo na yog, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Lub no ces yog hais tias tshum nyaj na yog, ces kuv thiab kuv tus npaj wb yuav tuaj mus ua si na yom. Tam sim no ces wb tab tom caij tsheb cav tuaj, tuaj kuj tsis deb thiab yog, kuj mus li hais tias ntawm 5 nas this tej ntawd xwb ces kuj mus txog thiab. Ntawm no yog txoj kev cais txoj kev lem mus rau tom thaj chaw qhov chaw zoo nkauj es ua si ntawd na yom. Ces hnub no wb tuaj ces kuv los thaij qhov video pub rau peb sawv daws tau pom thiab. Xws li ntawm no ces ntawm no yog qhov chaw uas zoo nkauj no lawm ntag na yom. Thaj chaw no ces yog hais tias koj thaij video lossis puas hais tias koj thaij duab tej ntawd ces yeej yog ib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li no. Ib qhov chaw zoo nkauj rau cov neeg uas nyiam nyiam ua vlog lossis puas hais tias ua video tej ntawd tso rau hauv YouTube los yeej yog ib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li na yom. Ces tam sim no wb tuaj txog thaj chaw no lawm ces kuv thiaj li kom kuv tus npaj muab kuv thaij ib qhov video li no rau nej saib na yom. Es kuv thiaj li los txiav rau nej saib zoo li no na. Qhov chaw no mas yeej yog qhov chaw zoo nkauj kawg thiab na yom. Ces hnub no ces wb tsis mus dab tsi ces kuv tus npaj tias kom wb tuaj ua si no ces wb thiaj li tuaj rau nram thaj chaw no na. Thaj chaw no ces nyob rau ntawm tias Hais Fooj no na yom, Hais Fooj Lav Laj no na, Naj Xawb na. Leej twg ho xav tuaj thiab tsis tau paub thaj chaw no ho xav mus ua si thaj chaw no no los sau ntawv rau kuv tau kuv mam li coj nej mus na. Ntawm no ces yog txoj kev tuaj na, tam sim no ces wb rov qab lawm. Ces kuv kom kuv tus npaj thaij ib qho video ntawm txoj kev no rau nej saib seb zoo li cas. Nyob rau ntawm txoj kev no ces nws kuj ua ib txoj kev me me zoo zoo thaij duab thiab taug kev ua si xwb na yom. Yog tias nyob rau nram thaj chaw thaj kev txoj kev no thaij duab mus rau tim lub tsev ces yog ib qho zoo nkauj tshaj plaws thiab. Ces wb tuaj si ces thiaj li tuaj thaij me ntsis video li no rau nej sawv daws tau pom yom. Nej los pom kuv qhov video no lawm los thov nej ho pab mus tiv tas thiab, pab mus nias like thiab pab leej twg tsis tau tias subscribe kuv no ces ho pab mus nias subscribe rau kuv thiab yom, kom hais tias kuv muaj ntau ntau tus los caum thiab. Kuv lub YouTube no ces kuv twb ua ntxov lawm yom, tiam sis kuv muab tso tseg tau li ntev ntev li ntawm plaub tsib lub hlis lossis puas yuav luag ib lub xyoos no lawm kuv tsis tau los thaij video tej ntawd tso rau hauv lawm thiab. Ces kuj tsis muaj neeg los saib coob thiab los caum coob lawm yom. Ces nej leej twg tsis tau caum ho pom kuv video no los nej ho los pab caum kuv thiab, kom kuv muaj lub dag zog kuv mus thaij tej video zoo dua thiab ua tej cov kev lom zem zoo zoo rau peb tau saib na. Kuv lub hom phiaj tom ntej ces kuv yuav los ua ib co video lossis puas los thaij cov movie rau peb txhua leej txhua tus saib laus lub caij lub nyoog no, tiam sis no, tam sim no ces tsis tau khoom thiab, hwj tshwm ua hauj lwm thiab ces tsis tau khoom na, ces thiaj li tsis khoom los thaij movie rau peb saib na yom. Ntawm no ces yog tus choj nyob ze ntawm peb lub koom ti na, ces lam los thaij ib qho ua si no thiab. Txuas ntxiv no ces kuj ua nej sawv daws tsaug uas nej ho los saib thiab nej ho los soj ntsuam kuv. Thov kom nej txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo thiab ua tau txhua txhia yam raws li nej lub hom phiaj nej lub siab xav. Ua tsaug.